Helo, a chroeso i'r fideo hwn am paratoi'r coluddyn a bledren llwyddiannus ar gyfer cyn ac ar ôl triniaeth radiotherapi i'r prostad neu'r pelfis. Gofynnwn i chi wylio'r fideo hwn gan eich bod ar fin derbyn radiotherapi fel rhan o'ch cynllun triniaeth sydd angen paratoi'r i sicrhau golygiad triniaeth llwyddiannus. Mae triniaeth radiotherapi yn pelydrau egni uchel sy'n cael ei darparu mewn rhannau penodol o'r corff i dargedu celloedd canser. Bydd radiotherapi yn bwrw celloedd arferol yn yr ardal triniaeth yn ogystal â'r celloedd drwg. Bydd celloedd da yn gwella dros gyfnod o amser, nid yw'r celloedd drwg yn gallu. Dyna pam efallai byddwch yn derbyn eich triniaeth dros nifer o ddiwrnodau neu wythnosau. Gallwch cael sgîl-effeithiau gyda radiotherapi. Bydd eich meddyg neu radiograffwyr yn trafod gyda chi yn ystod y proses cydsynio a drwy gydol eich triniaeth. Peidiwch ag oedi rhag gofyn unrhyw gwestiynau i'ch gweithwyr iechyd a gofal proffesiynol wrthych chi fynd trwy'r llwybr. Bydd triniaeth radiotherapi yn cymryd tua 15 munud pob dydd. Nid yw'n boenus, ni fyddwch yn teimlo unrhyw beth, a fydd angen i chi orwedd yn llonydd ac yn adlu fel arfer yn ystod yr amser hwn. Bydd y tîm yn eich gefnogi a siarad â chi drwy'r proses pob dydd. Rydych yn ddiogel i fod o amgylch plant, pobl feichiog ac anifeiliaid yn ystod radiotherapi. Nad ydych yn ymberydrol. Cyn i chi gael radiotherapi, byddwch angen cael sgan CT cynllunio. Mae hyn yn helpu ni mapio allan yn union ble mae angen y radiotherapi, i helpu gyda'r gosod radiotherapi. Efallai byddwch yn derbyn 3 marc tatŵ parhaol yn ystod y sgan. Bydd angen i chi fod yn yr un safle ar gyfer radiotherapi, a bydd angen gwneud paratoi'r y bledren a cholynydd cyn y sgan hwn, ac yn ddyddiol ar gyfer eich radiotherapi. Mae'r rectum, coluddyn a'r bledren yn eistedd yn agos iawn i'r prostad neu'r gwely'r prostad. Nid oes angen i'r organau arferol hyn dderbyn symiau iawn o ymblendredd, neu fel arall efallai cael sgîl-effeithiau mwy sylweddol fel dolur rhydd neu newidiadau urin. Dyna pam rydych yn gofyn i chi gwblhau'r gwaith paratoi. Mae hyn hefyd yn sicrhau ein bod ni'n trin yn effeithiol i'r ardal targed gofynol. Os na chaiff yn ei wneud yn llwyddiannus, gall hyn ohirio eich triniaeth neu achosi sgîl-effeithiau diangen. Efallai bydd rhaid i ni ein afon i ffwrdd o'r adran neu wneud addasiadau triniaeth os na wneud yr gwaith paratoi yn llwyddiannus. Byddwch yn derbyn presgripsiwn i gasglu'r tawgyffuriau rectol. Wedyn, bydd rhaid i chi osod un mewn i'ch rectum 2 dydd cyn eich sgan CT cynllunio ac yna 2 awr cyn y sgan CT. Yna 1 pob diwrnod cyn triniaeth radiotherapi i sicrhau nad oes ormod o garthion neu nwy yn y rectum a all wthio tuag at ardal y prostad. Enghraifft, os yw eich sgan ar dydd Mercher, dylech osod 1 ar bore dydd Llun, bore dydd Mawrth ac 1 2 awr cyn eich sgan ar y dydd Mercher. Dylech dynnu'r deunydd pacio o'r tawsgriffiad a mewn osod gyda bys yn y rectum. Mae pobl yn cael ein defnyddiol i uro'r tawsgriffydd gyda dŵr yn gyntaf. Gwthiwch y tawsgriffydd cyn bellach ag y gallwn i gyflawni'r rectum. Yna gwasgwch eich pen ôl yn dyn a dal gafal ar y tawsgriffydd yn y rectum am tua 50 munud i sicrhau ei fod o'n weithio'n effeithiol. Byddwch yn cael teimlad gorlethu i agor eich coluddyn. Mae hyn yn normal. Dylai'r trawsgriffydd ond achosi i 1 symudiad da i'r coluddyn a pheidio a chael effaith ar weithgareddau o ddydd i ddydd. Os oes gennych unrhyw alergaidd neu pryderon gan ddefnyddio'r trawsgriffydd, rhowch wybod i ni. Cyn eich sgan ac yn ystod eich radiotherapi,
Gofynnwn i chi fwyta diet arferol a bwyta'n rheolaidd, ond rydym yn eich gohirio i osgoi cynhyrchion bwyd neu diod rydych chi'n gwybod sy'n gwneud i chi'n teimlo'n llawn nwy. Gall y rhain gynnwys spices, fap o, facbys neu llawer o llysiau gwyrdd. Dylid osgoi alcohol a diodydd swigod. Mae hefyd yn bwysig i gadw wedi hydradu cyn ac yn ystod y gyfnod o'ch triniaeth radiotherapi. Gofynnwn i chi yfed 1,5 i 2 litr o hylif yn ddyddiol. Ceisiwch yfed eich hylifau yn ystod y dydd a ddim yn rhy hwyr yn y nos, gan efallai y byddwch yn deffro sawl gwaith yn ystod y nos i basio'r urin. Dylai'r hylifau hyn yn bennaf gynnwys dŵr neu sgwash mynedig i sicrhau nad ydyd yn cyhiro eich bledren. Osgwch gaffin, diodydd swigod ac alcohol gan ei fod yn hydro'r bledren ac yn gwneud i chi eisiau mynd i'r toiled yn fwy. Gallwch prynu te a choffi wedi dicaffeineiddo, ond ni ddylai rhain cymryd lle yn eich cymaint dŵr. Argymhellir dillad cyfforddus, esgidiau llithro ymlaen neu sliperi sy'n hawdd i tynnu ffwrdd. Mae gwell gan rhai cleifion trowsus neu joggers sy'n hawdd i dynnu heb feltiau, ac tynnu unrhyw newid o'ch poced. Mae radiotherapi yn driniaeth lleol sy'n effeithio ar yr adran sydd angen triniaeth yn unig. Rydym yn disgwyl i pob unigolyn profi rhai sgîl-effeithiau o radiotherapi a dylid pob wedi trafod y rhain yn ystod eich proses gynulleidfa. Mae sgîl-effeithiau radiotherapi fel arfer yn dechrau hanner ffordd trwy radiotherapi ac yn cyrraedd uchafbwyntiau 14 diwrnod ar ôl eich cwblhau. Gall sgîl-effeithiau cymryd hyd at 6 mis o arfeiriad a gan rhai cleifion newidiadau hir tymor. Byddwn yn trafod y rhain eto gyda chi o bryn i'w gilydd trwy gydol y llwybr triniaeth. Byddwch yn cael eich adolygu'n rheolaidd ar radiotherapi i helpu rholi'r sgîl-effeithiau cyffredin. Blinder. Mae'r teimlad o flinder diffyg egni yn cyffredin iawn gyda radiotherapi. Cynyddu bris, win, amlder a llai o lif ac ymweliadau gyda'r nos. Newidiadau i'r coluddyn fel carthion rhydd, pas o mucusau gwaed a newidiadau yn eich arfer rheolaidd. Siaradwch a'ch gweithwyr gofal iechyd proffesiynol fel eich gweithwyr allweddol os oes gennych unrhyw pryderon. Diolch am gymryd yr amser i wrando ar y fideo hwn. Os oes gennych unrhyw pryderon neu gwestiynau, gellid mynd i'r afal a rhain pan y fyddwch yn mynnu ar gyfer eich sgan neu ar gyfer eich triniaeth. Fodd bynnag, os oes gennych cwestiynau na'r all aros, cysylltwch ag ysbyty Singleton a gofyn am yr adran radiotherapi trwy'r switchboard, neu gallwch cysylltu a'ch gweithwyr allweddol neu nyrs arbenigol. I gael cymorth pellach drwy eich diagnosis, mae gennym hefyd ganolfan cymorth magis lleol yn ysbyty Singleton sy'n gallu darparu grwpiau cymorth rheolaidd, cyngor ariannol bydd daliadau a gallwch aro heibio i gael cefnogaeth i chi a'ch teulu.